Powiedz wdzięczna kobzo moja, umielić o duma twoja, cóż może być piękniejszego nad człowieka rycerskiego? Cóż nad pograniczne kraje, kędy skoro lud rozstaje, ujrzysz pola nieprzejrzane, młodą trawą przyodziane. Ujrzysz dąbrowy rozwite, ujrzysz ptactwo rozmaite, zwierzę stada niezliczone i ryb roje niezłowione. A ówdzie kozak ubogi, ponad dnieprowe porogi, płynie czółnem nie bez strachu, chudo jurzy w Sołomaku. Tam łódź nasza harce zwodzi, a zaś we krwi często brodzi, pałasz kładzie w poszwę krwawy, cudząc zaś krew za rękawy. Dniem próbuje w kole koni, lub kopiją pierścień goni, kiedy po szczupłym obiedzie strach zarazem swą zawiedzie. Usasz zasie w smocnej zbroi, warownym obozem stoi, a kiedy nań trwoga przyjdzie, z trzaskiem z obozu wynidzie. Pod świętymi chorągwiami, głośny trąbą i bębnami, bieży pochylony lasem, dla sławy, dla zysku czasem. W żarskim boju drzewce kruszą, nie jeden się żegna z duszą, drugiemu zaś ostra strzała w żołnierskim boku została. Boże, który masz w swej pieczy ludu rycerskiego rzeczy, chudy żołnierz prosi ciebie, odpłać mu te nędze w niebie.